Hey guys, welcome back to my channel. Aku hari ini ada haul, squishy haul. Ini squishy haul and slime haul ya. Sorry kalau ada suara-suara. Ini squishy haul and slime haul. Dan by the way, ini slime-nya. Ini stretchy dan holdable ya. Nggak terlalu holdable. Terus dia ada kayak foam gitu, foam. Dan ya ini lumayan big. Dan dia nggak ada original packaging. Bukan original packaging, original gitunya lah. Itunya, tapi nggak ada. Oh, by the way aku cuma ada sedikit ya. Terus aku ada ini. Ini katanya ini iBloom strawberry, tapi kayaknya ini enggak. Kayak ini aja nggak terlalu slow. Dan ya, sekali lagi maaf kalau ada suara-suara. Dan di atasnya itu bad banget. Dan ini bukan original packaging dan aku benci. By the way, ini juga squishy-nya udah defect dan harganya mahal banget, dan katanya ini iBloom but it's not. Oke, jadi kayak misalnya kayak iBloom itu kan slow banget ya. Ini nggak slow, ini yang fake. Terus ini super hard, like it's like airy. Terus itu lihat like what is this? iBloom? No. Jadi tuh aku kan kayak kalau kalian tahu Pamulang Square. Jadi aku ke Pamulang Square dan ada tempat squishy yang mau ke lantai 1. Nah, yang ke atasnya itu, tapi nggak di atasnya banget. Nah, terus aku nemu squishy, aku disuruh pilih Pikachu ini atau enggak yang jeruk gitu, tapi aku pilihnya yang ini karena agak kayak gede. Dan aku nggak ngeliat kalau ada ini. Kalau yang kayak gini, aku mendingan beli Pikachu karena Pikachu itu slow banget. Kayak lumayan slow daripada yang ini lah. Kayak sedikit gitu. Tapi ya udah. Jadi aku beli ini, aku kira bagus dan bisa jadi iBloom strawberry. Jangan dia bilang strawberry. Tapi kalian bisa lihat kan ada kayak like itu emang iBloom like iBloom. Jadi kalau mau beli iBloom itu ada tuh, kalau kalian tahu di Pamulang Square ada iBloom Peach, tapi aku nggak ke tempat itu, aku ke tempat yang kayak apa ya? Karena aku pengen itu, tapi aku nggak mau ke sana. Soalnya kayak aku cuma adanya 60.000. Dan ternyata guys di sana ada peach. Dan itu harganya 60.000. Itu yang bukan fake, like no. Aku benci diriku. Tapi it's pretty slow rising. Dan ini ada crack atau kalian bisa lihat tiktoknya. Kayak siapa yang mau beli squishy yang jelek, butek kayak gini. Tapi kalau diginiin emang ini kayak iBloom. Ya, tapi kayak what is this? Like no. Hate it. Hate this squishy. Dan misalnya ini enak banget, dan ini bakal aku bagi-bagi ke teman aku yang slime ini. Ini ada foamnya, tapi aku kayaknya mereka nggak suka foam deh. Tapi
Maaf ya kalau aku kayak ngeliatin sana, karena kayak ada TV dan apa ya, berisik banget, sorry. Kalian bisa nggak sih lihat aku mainin? Nggak bisa ya? Itu bisa. Oke guys, ada raket. Oke. Lalu aku nggak buat posisi bagus. Sorry guys, aku belum bikin posisi yang bagus guys. Oh no, wait. Tahu bodoh. Guys. Ini super sticky. Kayak sticky banget, tapi kayak kalau udah kalian pegang terus-terus dia nggak bakal sticky. Dan tadi aku belinya itu kemarinnya, dan tadi cair, slime-nya nggak bagus, jadi gak apa-apa lah. Slime-nya juga murah. Tuh, ini full kalau kalian bisa lihat, tapi kayaknya soalnya tadi aku tuh bukannya tunjukin ke kamera, malah aku mainin. Padahal foamnya itu pada di atas semua. Foamnya juga sedikit loh guys, jadi aku sama dengan aku juga beli lagi sih foamnya. Soalnya tadi sedikit banget dikasih foam, nggak sepenuhnya itu loh. Tapi dia enak banget buat dimainin karena suaranya gede. Tapi karena ada itu aja suara TV, jadi nggak kedengeran. Dan suaranya kecil kelihatannya, bukan? Tapi ini kenceng banget beneran. Soalnya suara TV-nya tuh kenceng banget, jadi. Oh ya, by the way, sorry kalau gerak-gerak. Soalnya ini emang table-nya itu harus gerak-gerak. Ini super fun to play with. So, yeah. This is just super fun. I can't. Terus ini stretchy. Sorry. Oh. Ya. By the way, ini stretchy banget. Walaupun ada foam, dia tetap stretchy. Dia nggak terlalu holdable kayak aku tadi bilang, dan bunyinya kenceng, tapi nggak kedengeran. By the way, ini juga metalik banget ya, tapi nggak kelihatan. Ini metalik, nggak terlalu metalik, tapi kayak shiny gitu. Kayaknya dia pakai sabun metalik deh. Okay, bye slime. I'm not gonna play with you. Aku bakal mainin dia mungkin tidak terlalu lama, karena ini kan buat teman-teman aku. Kecuali yang ini, because like my mom say if you cut this, you're bad. Soalnya aku kan sering cut squishy, dan squishy-nya itu enggak, ya tau lah, cut squishy yang gede-gede. Aku pernah cut I Bloom Peach, but I'm not like making video about it karena itu dulu banget. Dan aku benci banget sama ini. Soalnya kan kelihatannya kayak slow gitu, ternyata karena airy aku kayak, jadi aku langsung beli aja. Terus di situ aku harus cepet-cepet milihnya karena udah mau pulang gitu. Oh ya guys, sorry aku udah kayak agak lama mungkin gak bikin video, so yeah. Okay guys, thank you so much for watching the video. Please like, subscribe, comment down below apa yang aku
bikin lagi atau slime tutorial. Apakah kalian mau slime tutorial atau squishy tag, squishy package? Oh ya, aku baru tahu kalau ada kayak what if Angeli gitulah. Kayak what if itu kayaknya inspired by what if Salma do mandi. So check it out, it's super good. Videonya dia tuh kayak keren-keren gitulah. Watch it. So yeah guys, jadi komen aja ya. So bye guys, thank you so much for watching. Bye.